Belai khắc sang khá hay là hay sừng táo quay sóc quay lại khá chỉ ni bớt càng từ tiề đi xin đi trong bari nó kỳ tình gây cùng ni simi kereng kereng ayo kereng kereng taku bukurong bay sini tiprasa taku bukurong in nok lukungo thang thangi bukurong to bobagrani thamsani ko bobagrani je imang bobagrani je ideology no jeng kok awai mo klaite bus kang ni chong mari ni kok awai mo klaite hai no hai jeng mo sinai kami joto ni sirinja camping bisini andaro omo sulo mande pulim pulayo ini o jagawo dalai ke tong photo kaisa ro sini boot office bus kang chong mari ni kitangi kaisa ro ahe to kaya sengor mankha aboni bagai yang puila sini jo tamnai bono je boot office tangnai ba khainai or joto bobagrani warrior suknani khulumo tai jobani chibai haikeno sini logibo uma haike khungni simi sini khoroknai oro tangkrak takrakubro sini ganao sini borong sar Tondrodo Irupini XEM TTADC Tekoroksa Borong Sar Komuni de Borma XEM TTADC Tekoroksa Tajingo sini Borong XMDC no mah sini bonut babu bogo sini Tajingo ajago manjagi thangka kai sini o boot office ni naharmu ba klaimani bisi te kahen naharmu sini bus kani chong mari ni bagai je kono kokka lai thanibo o jago achuk lai borok sini de promote thani je ideology no bobagrani je ideology no kam tai mo kaham ke puana ni bagai borok oro mai ke tanginya halaike moni bagai je tangne ro tai wisa hanai hambai tai obun ang koine lukurok no o sinai kami kamting bisu jo tu lukurok na ngabun koine hamcha tauna ni nangai sini bobagrani je ideology kha sini ti prasani dinang ni bagai sini manthai soktai maya sak pojonto sini choba ma khlaile nei se kubun borok kubun dofarok jasapano sabaitung जों कुबुइतामो बुबाग्रानि इमांतामो बुबाग्रातामो सामुं ख्लाय आबनो वान सुगै बा बिवै आं खाख्लायो जागनि लुकुरक बसकानि सालो ते बुबाग्रानो बर फानक्राक थाइनानि बागै बर ताइतकनाय आनि पयतो दङ आबनि बागै जतना हामबाय जतना खुलुमबाय बिगो मतो मान्दाय 11 मान्दाय विधानसभानि आन्दारक खलाय माहिता इनका तब और वो तो चंगनुगी मन का जे मानदाय वो तो तिप्रामो थानी ने एमएलए तंगो ini ceng bonon nugi manliya oro je nono subasun thaniwo te kabama jaga to ceng MLA rono kha thomja ke MDC bot basanai rono kadal candidate rono subamani nukjago oro tini tamni baga abo hai nukjagliya des dia bo to nangkuk mani question sangka hangnai 2023 oro ceng sini bubagrawi ceng ro horja ini kachan maharbo jakuru candidate ceng जैसे पनों तो बनो लोग गिरोई नहीं से कपड़े कहीं ना वो किसी का है टारगेट क्या अब ही क्या थाने चंगतों में रहमान परे और है तो संग MLA मान खा MLA yang mana pore tahu bisik sampai thangka tabu jadi na thang ke to hoito tabu bo kubun jaga pun bijini to mano inya keba thangnai sal logo to sengnukha jirania constituency ar to majority bini andar klaima ba obo jadi bo mandai assembly andar klai hono और kita kisah yang mana tam sana 16 mandai pun beredisi o kita kisah bini khobjak hormani kom kabani bagi hoito yang boniji bo kubikok sampai ke agir go bosao jungno yang tongmani bagi sini senior leader tongo jung nijibo or tongmani bagi hoito bo yang roga aset hanya nanya nih boniji bo hanya nih bo aset pogrok saya ke abono kare ang saimia bonjagaro ro thanginai Beijing ro, campaign ro khai tong kha butang saimia amke ang koine bono tumuno bo free tong hangkai sini yang jehetu ni area klaima ba ang bono bo koine sini bubagrani je thamchani awi mungo buskang ni salo ano logir phajan thung ang no bisu se koine musu ana hai belai hambai sini sing puni simi sini 16 mandai pulinpur area o sing dur dur campaign jaga jaga sini buskani 12 tarik tong marino kitingui sing awai mung klaite sing tabu sini champonor bisi bikram molsom aba heke sing bangma thairago sini bubagrin thamchani ko buskani chong mario sing tamni bagai
bahai ke bo mario burde sing sabulo keplai khainai aboroklo sing salaite sing tabo ojorao haine hai paisa payuka chini Bikramol som bisini nomo Sosiram para yaka para kotor ni sini jago o jaga kaisa sini buskani chongmarno naharino kaisa ora boot office o jaga kotal kaisa manka obono samtini doglam phiogi rijaka buskani salo o jaga tongoi sini chongmarino tebo kaham krengkai naihato peacefully kai sanamai tisanani bagai tai বিশেষ করে নাই চিনি যত ত্রিপুরামথানি সাপোর্টার্স রকম ও জায়গা লেলানানি বাগै বা ও জায়গা আজুগলাই गोबां मा सामुं रंनि कक गोबां मा बुस्कानि सालो बाहाय बाहायके चंबारिनि बागै सामुं खायनि आबरनो नाहारिनि और कायसा पार्टी अफिस बा तांजाका बोर्ड अफिस मनि बागै अरनि ग्रुपरनो बेलाके हामै मारबो तिनि बरनि साकथार मुंबाय चिनि त्रिपुरामथानि कायसारो बोर्ड अफिस और हामा संगार नायथक रुम लोक फायके बा मान फायके so ang abuno koinai or jagani lo jotu lokorokno norokno o norni bisinti kheno o jagani lokorok jate o boot office ni bisinti khe tebo tamjero samungo active te strong khai tongnani thangtini o jate o party office ba boot office samungo chukna tikhe norok abuno bor bobno use khalainai tei abuno lokorokno koinai o jagani lokorokno thamcha tongi bobagrano poito jadi buskani chongmaribo hamcha keplaingnani bagai joto nogo nogo thangai joto no awimong khainani thung yani koimong tai joto no ani khulum Rungthoma Academy, a residential English medium school ni admission 2026-27 nursery simin class 9 jorani bagai admission doglam phiogoi rijaka boni ni kumangka kumnung wakala West Tripura kri bigra bisarungi bagai bo oro belai keno sepka hamman thogo Rungthoma Academy wo Phaditham mai hostelo tongoi chawi school pori mano teibo kaham kai sai mana bagai nro ukok duk number ni bisingti kurungi mano 9862524221 eba kaba 936610729 ukok duk number